Hello, ripengrang, rimchaksoa sakanti sakprakon changsata ia gitalgipa videona, animung da·alni videona na·simangna Bangladeshni gitalgipa update-ko aganna sikenga. Bangladesh-o da·o mai obosta, mai rokom mo. Iarangni gimin an·ching kan·dike knangna. Ani gimin da·ode Bangladesh-ode indakpile obostrang namja, indakpile su·su jengjeng, Sheikh Hasinani a·doktangko watangani ja·manan, ianode su·su jengjeng ong·ani da·o kingking da·ona dipetba namkuja. Aro mikkangchi ong·kuaigen jeona kingking election ong·emang, gital government ong·taija, unona kingkingde ian daken dongnaba donga. Uni gimin da·ode mai dakana, dakgrikgiparangni politics kal·grikani, kal·anirang, dakgrikanirang bilongen, partyrang bang·a, dolrang bang·a, Bangladesh-ode. Gunda dakgiparang, daket dakgiparang, dolrangba bang·a. So·otgipa, cha·ue cha·gipa, iarangba gimikan dongaha da·ode. Skangna bateba namjajok da·o, Bangladeshni obosta. Gimikan, Banggalrangni agana gita rajakar. Mo, gimikan raja ong·na sikaia, dakgiparara saljok da·ode. Andakemina da·ode, Bangladeshni obostade, Awami League party-ni gita ia mikkang election-na dakgrikani ong·gen. Awami League party, BNP party, aro da·o gital government-ni party, aro Jamati Islam. Ne, ia ge·bri dol dakgrikani ong·gen. Uni gimin badiba dolrangde indake chonchongipa jatrangko nidika ba indakgipa chonchongipa jatrangko on·chepe ga·chepe, maiba maiba dosrangko dakate, BNP party-ko dosigen, ba Awami League-ko dosigen, ba Jamati-ko dosigen, daken bisongde politics kal·griknok da·ode chonchongipa jatrangko ra·eming. Uni gimin ia chonchongipa jatrangnasa, Hindu, Buddho, Christian, dingtang dingtang ma·malni toromrangni manderangnasa kenchakani da·ode. Iarangni giminsa da·ode ia indaka chonchongipa jatrangde simsake dongna gita nangenga. Maina da·ode, saba Awami League-ba ong·ja maina, BNP-ba ong·ja maina, Jamati-ba ong·ja maina mo. Sabarang badiba dolni manderang, indake chonchongipa jatrangni dokan pat dakaba, nokjamrangko so·e gala ong·ode, iarangko bisongara indake so·e gale ba chonchongipa jatrangko on·chepe ga·chepe bisongara politics kal·gen. Maina inoba, ia bisongni miksonganiara ia an·tang kamko ka·eming, jekai kattani katta gita Awami League ia kamko ka·a ong·ode, BNP-ni manderangko dosigen. Ia BNP-ni manderangsa ia kamkode ka·na kra·a. Ia indake dakprogen. Da·oba, BNP ka·a ong·ode Awami League-ko dosigen. Awami League ka·a ong·ode Jamati. Mo iarang dol ge·bri dongani gimin, saksa sakgipinko dosigrike politics kal·grike bisongde election-o chena chena gita, bisongde indake dakgen. Ge·sa dolrang, ge·sa partyrang, chonchongipa jatrangna ka·sa dakprogen. Da·ba gipin dolrang chonchongipa jatrangko ga·chepna gita, on·chepna gita, daket dakna gita, ra·sekna gita jotton ka·gen. Mo, ia indakesa bisongde da·ode politics kal·najok. Ia indakgiparangchi haida international-ni gitaba, bisongna ku·rang on·ani ba bisongna chakatgijani. Jekai da·o kattani katta gita, da·o Narendra Modi-de indakpile bisongko warning on·ataha. Jean, mija antio Delhi-o atchongachim bisong meeting ge·sao BJP-ni ge·sa meeting-o atchonga. Atchonga iano bisong dake golpoa. Bangladesh-o Hindurangni kosako Muslimrang attack ka·a ong·ode ba daket daka dakgiparang ong·a ong·ode, indite an·ching Hindurang, Indiani Hindurang nie dongna man·jawa. Maina Hindurangni sal somoi sokaha, apsan ku·cholsan ong·e, ja·ku de·ani apsan ku·cholsan ong·ani sal somoi sokjok inenba ua Delhi-o BJP-ni ge·sa meeting-o bisong ian dake ku·monganiko daka. Uni gimin, Indiarangde bilongen warning on·atjola Bangladeshkode. Da·o Durga Pujaoba bisong dakpile maiba dakachim man·degatna gita, attack ka·na gita am·achim, indiba man·ja. Durga Pujana skangan ia meeting-ko matchotenba, iako international news-o iako bisong wata. Jean Hindurangni kosako indake attack ka·a ong·ode, Indiarangba nie dongjawa, Indiani Hindurangba nie dongjawa ingipa kattarangko international news-rango agananirangko an·ching knana gita man·a. Ia indakgimin da·ode, Hindurangko man·ja man·ja, gipin ma·malni, gipin torom chonchongipa jatrang, iarangni kosako bisong dakgen. Uni gimin Bangladesh-o donggipa gipin jatrang, chonchongipa jatrang, Muslimna agre gipin jat donggiparang bilongen kenchakani ong·enga. Uni gimin ia chonchongipa jatrangde gimik apsan je jat Chakma, Tripura, Garo, Khasi, Koch, Hajong dakgiparang iarang apsan ku·cholsan ong·emingnade simsake dongna gita nanggen. Maina Chakmako attack ka·a ong·ode Tripura ine dongjawa, Tripurako attack ka·a ong·ode Garorangba ine dongjawa, Garoko attack ka·a ong·ode Tripura Chakmarangba, Khasi Hajongrangba bisongba ine dongjawa. Ia indakgipako chanchie majority ong·na gita nanggen. Unosa Bangalrangba attack ka·na gita altuari man·jawa.